wngna tong kha. Hello, bahai tongbai? I hope norok jotono kaham tongbaino hwnwi, angbo kaham no tongo. Hwnkhe ang tabuk thangwi tongo Agartala. Ani tini belai kheno din kaham, ang kaisa surprise mana nai tongo. Hwnkhe abo tamo surprise norok bo sai manai, norok ani logi tongdi. Hwnkhe norok ani channel o kwtal kho hwnkhe ano please subscribe, like, share, comment khaina ta pokdi. Hwnkhe norokno belai belai kheno hambai ano subscribe khaimani bagwi, ani video rokno naimani bagwi. Hwnkhe tei kisani bagwi subscribe rok khaibaidi, 1000 wngnani nai tongkha, 1K wngna nai tongkha. Hwnkhe norok support khaibaidi, norok support khaiya khe ang boroni sabo ba ano subscribe khainai, ani 1K rok phano kanai. Hwnkhe abono norok nai tongdi tei support khaidi. Hwnkhe ang thangwi tongo Agartala o. Belai kheno precious gifts mana nai tongo ang tini, hwnkhe norok nai tongdi do. Chwng nokni ongkhorlaikha, ani chwrai bai khe thana nai tongo, ang sasung hwnwi nai bono logi tlang thana nai tongo, hwnkhe auto reserve kaisa khai thanglaikha. Aswk lama hachalma bwswk jani late no akono hwnwi nai aboni bagwi, hwnkhe line gari rok bai hwnkha hwnkhe ang aswk kai maliya, aswk dorjo kwrwi kha, nasingwi rok ako kai phainani hwnkha hwnkhe le bwlengo. Hwnkhe belai wngkha bo ta dorjo sara hai bo, ang bagwi auto reserve khaina kha. Hwnkhe chwng tabuk phai sok paijak Swarna Kamal Jewellers o. Puja ni offer choli tongma bagwi borok bangmani sida hwnwi kwbangma kwbangma borok chaklai. Chwng top floor o sok paijak, tabuk gift rwjaknai, hwnkhe ang bagwi top floor o ringkhojak, hwnkhe oro phai achukjak. Nokno phunukgani ang tamo gift man Swarna Kamal Jewellers o. Chwng koyek jona tongo, lucky draw o ang wngkha mankha, gift mankha, hwnkhe baksa hwnkha hwnkhe teibo mega draw, hwnkhe borok hwnkhe ko scooty rok mankha, hwnkhe chwngno yaphar phuru ani chwraino ang kisa video khaidi hwnma se bo game thwngwi nai video bada khainani pokjagwi thangkha, hwnkhe tabuk chwng jera manai rok ko ek dui tin char jona se chwng, hwnkhe chwngno kaisa photo nakha borok, hwnkhe o photo naphuru simi se bo video khaisio. Tei single individual chwng jephuru prize rwjakha aphuru hwnkhe bo wngkha se khailiya, video se khailiya, hwnkhe aboni video kwrwi kha je chwng photo bujangma simi se video tongsio. Hwnkhe chwng bisingni samung rok pai akoinai, hwnkhe ang manwi bo paikha. Aboni bagwi chwng haino hai duita wngkha mankha, slip mankha, mane wngkha thwngnani ta, lucky coupon ta. Hwnkhe obono haino hai baksa ma daphinai, hwnkhe jodi nango kha hwnkhe ba prize ma rwnai amhai. Hwnkhe eko duita prize, ai, duita coupon rwjakha. Tangwi hwnkhe 1000 o ekta eyam hai khe rwo, hwnkhe ang 30,000 ni kom ni shopping khaikha ba duita mankha, 20 ni under, wngkha 30 ni under o khaimani bagwi hwnkhe duita coupon dai rwkha. Yang ta kaisa. Hwnkhe o jaga o jodi haino hai ani bumung kwlai o kha, hwnkhe ang haino hai prize manonai. Hwnkhe samung paikha chwng tabuk thangsinai. Ani chwrai lengjakmani bo bisi phatar rogo ongkhaya, hwnkhe lengjago gari gura bisi kaimaya, gari o kakha hwnkhe no thuo hwnwi ang sai mano, am bagwi no reserve khlainai ma phaisio, hwnkhe thuisi tongkha bo ani saka o kwlainai. Nogo hapaini swkangno tok bahan rok pai akoi ma tubukha, tangwi hinkhe ani somoi yago kwrwi kha bisi. Phat phat phaikha hinkhe no se mamui se ma hapai sio, mamui songnani o se. Hinkhe yang ani chwrai khe bo gari ni simi no muktwi phaijagwi phaimani, nogo phaikha hinkhe yathek yak suwi simi twi tongphaikha eko. Ang norokno samani tini ang gift mankha hinwi norok nugwi mankha na. Hinkhe eko ang nokno tabuk phunuk sinai, nokno phunukya kho. Omo hinkhe ah jaga mamani gold coin. Bisi ya 650 mg. 1 gram bo ya 650 mg. Tei 350 mg hinkha hinkhe 1 gram kakhamo ta hinkhe ang swngwi naikha oboni price rok bwswk rok mano hinwi, jodi ang obo omo bai rangchak rok nanani hinkha hinkhe oro bwswk rang rok ang mano hinwi swngwi naikha hinkhe borok sao 4500 moto rang oro manai hinwi, hinkhe ba 4500 khe kom ya bwla na magna mamani jinis ba hinkhe eko ani gold coin, Swarna Kamal o gift mamani omo khe agi painai, manwi painai gift mamani hinkhe omo khe ang tini pai tongmani kaisa ring. Thangkha hinkhe bwrwi borok ya diba rangchakni manwi rok hamjago, hinkhe ring kaisa pai tubumani. Ang kani phunukgani. Look at this, bahai wngkha. Hinkhe ang agini ani yastem tongmani. Belai kheno patla patla. Ang abo kisa phano aram nangjakliya, hwnkhe amtwino ang tei pailiya hinwi nai. Tabuk khe waisano rwja kok khe pai twi phaikha. Prai obo wngkha wngjak 2.75 gram kajak oro. Chikon tete hai, phiya ba wngkha hilik kok no iko. Rwja khe nakha ta, tei nosto wngya jat hinwi. Hinkhe aswkno tini ani shopping hinkhe ta kaisa gift mankha, obo khe tini ang o yastem painai gift mamani, hwnkhe amo khulok naidi kho. Cup wng tikhna ta tei tamo. Omo khe bongni oro manwi paimani bagwi gift manwi phaio. Kaisa cup mankha, coffee cup. Ang se tamo hinwi swijak male happy birthday hinwi swijak. Ani kunu tini birthday da. At least alka swijak rok phano rwkhe chakha mano happy birthday rok hinwi swijak abo tamo jani hai kha. Tamo khe thanks to Swarna Kamal borok ano aswk gift rwmani bagwi. Hinkhe tara hura khe phaimani ko ani chwrai khe lengjagwi thuklai tongkha, thungwi nai se tongsi bini khwna taisa exam hinkhe ang bo ko 7ta hinkhe sa ani duty ekdom tara hura o abono mamwi rok songwi tongo. Hinkhe bayapsong norok nai tongdi do ani video rokno, hinkhe tei tamo sasinai aswkno norok like, comment, subscribe, share khaijadi. Duty o thangtwi tini lama o chwng kwkhwrang jat somo. Ha? O ma. Tamo thar ringkha tong sa. Sebla. Hasingo bo nugwi phaio kaisa, takta kaisa. Omono adin sugri o ama.